Шупашкарта педагогсен професси ӑсталӑхӗн конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хула администрацийӗнче чысларӗҫ. Сумлӑ ята тивӗҫнӗ учительсемпе тата воспитательсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫулсерен педагогсем хушшинче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнас кӑмӑллисен йышӗ ӳссех пырать. Хальхинче хӑйсен пултарулӑхӗпе, ӗҫ опычӗпе икҫӗрӗн паллаштарнӑ. Уйрӑмах ача сачӗсенчен заявка нумай килнине палӑртаҫҫӗ вӗренӳ управленийӗнче. Конкурс темиҫе тапхӑрпа пулнӑ. Учительсемпе воспитательсем хӑйсен проекчӗсене хӳтӗленӗ, ачасемпе ӗҫлемелли харпӑр хӑй практикипе паллаштарнӑ, ӑсталӑх класӗсем ирттернӗ. Шупашкарти 33-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен Ирина Диарова «Ҫулталӑк учителӗ» конкурса халиччен те хутшӑннӑ, лауреат ята пӗрре мар тивӗҫнӗ. Ҫӗршыв шайӗнче тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнтернӗ. Кӑҫал вӑл «Ҫулталӑк учителӗ» номинацире иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Класс сехетӗнче эсир пире ҫав тери тӗлӗнтертӗр тесе каларӗҫ. Метод семинартан эпӗ хамӑн словаре, конспект словарьне хӳтӗленӗ хамӑн. Мастер-класран унта та пӗр арҫын ача, унта пирӗн ҫамрӑк специалистсемпе ӗҫлемелле пулнӑ, ӗҫлеттермелле пулнӑ. Вӑл каларӗ, очень ясно и понятно, и так клево терӗ. Вот ҫавӑ маншӑн ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ. Иккӗмӗш вырӑн йышӑнни те маншӑн ытти вӗрентекенсем хушшинче, ытти предметсене вӗрентекенсем хушшинче мана уйрӑмах палӑртни маншӑн ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ. Ҫулталӑк учителӗ 2021 ята 59-мӗш шкулта кӗҫӗн классене вӗрентекен Марина Макшановӑна пачӗҫ. Ӑмӑртури пысӑк ҫитӗнӳшӗн тӑван шкулти кашни вӗрентекене тав тӑватӑп. Пӗр ӗҫтеш те маншӑн яваплӑ та хумхануллӑ тапхӑрта айккинче юлмарӗ. Кашниех май пур таран пулӑшрӗ, терӗ ҫӗнтерӳҫӗ. 185-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакан Марина Данилова ҫулталӑк воспитателӗ пулса тӑчӗ. Хӑй шутланӑ тӑрӑх, тӳресене унӑн конкурс ӗҫӗнче социаллӑ акцисем ирттернӗ опыт килӗшнӗ. Пӗчӗккисемпе ӗҫлесси ҫӑмӑл мар. Апла пулин те вӗсене кӑсӑклантарса ярсан пӗр чӗлхе тупма пулатех, тет хальхинче ҫӗнӗ номинацире мала тухнӑ Татьяна Иванова. Вӑл 164-мӗш ача садӗнче 12-мӗш ҫул тӑрӑшать. Педагога тӑван халӑх йӑли-йӗркисене тытса пырас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн чысларӗҫ. Ачасемпе заняти ирттермелле пулчӗ. Ҫак занятине эпӗ ачасене яла асанне патне хӑнана илсе кайнӑ пак турӑм. Вара ачасене асанне патӗнче хӑнара пултӑмӑр. Чӑваш пӳрчӗ мӗнпе пуян пулнӑ, Мӗн ҫине ӗҫнӗ авалхи чӑваш халӑхӗ, ҫав мӗнпе паллаштартӑм ачасене. Вара юлашкинчен ачасемпе хуран кукли ҫупрӑмӑр. Ҫак ӗҫ вӗсене питӗ килӗшрӗ. Чӑнах та ҫак пӗлӳсем патне ҫак пирӗн йӑх-несӗлсем мӗнле пурӑнни ачасем кӑсӑкланаҫҫӗ, вӗсене интереслӗ. Социаллӑ педагогсем хушшинче чи пултарулли тесе 45-мӗш шкулта ӗҫлекен Алина Ивановӑна палӑртрӗҫ. Вӑл йывӑр лару-тӑрури ҫемьесенче ҫитӗнекен шкул ачисемпе хӑй ӗҫлекен программӑпа паллаштарнӑ. Педагог сӑмахӗпе кашни ачан чунне уҫма, кирек епле пулсан та ӑна пулӑшма пулать. Ҫӗнтерни кӗтменлӗх пулчӗ ӗнтӗ. Анчах та питӗ тӑрӑшсан, пурне те шута илсен веҫех пулма пултарать тесе шутлап. Педагог-профессионал конкурсра тӳресем пӗр саслӑн пулса виҫҫӗмӗш ача садӗнчи музыка ертӳҫине Евгения Ширтановӑна ҫӗнтерӳҫӗ ята панӑ. Ҫавӑн пекех Шупашкарти чи лайӑх класс ертӳҫин ячӗ те паллӑ. Вӑл пӗрремӗш гимназире вӗрентекен Ксения Колле. Хула шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем республикӑри тапхӑрта тупӑшӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.